来进步基地，改善了。Sabobo. Tiprasa. Jung tini musung ya pano. Silai patom tuina nangka. Imangkai lama bekenca orang baksa ya pribotan jatini oh jini Tiprasa movie no naifai hinai chini Tiprasa no koihor thani wo chini actor Manoj Debbarma kha dujak chini Tiprasa no tamani hinke chini Tripura wo Hindi te English movie rok release engkhan ke chini Tiprasa rok theater ro thangai burum burum naibego hinai bat chini kokborok release engkhan ke thangai nainai onek no kom nukjagi tongo hinai aboni bagi chini Tiprasa no kisa kha dujak chini actor Manoj Debbarma takaisan kha dujak bai ma ba chung abri bagi sum doke film sanamjago karon sung nukjago kobini to phang kai thangi nalayo so abon bagi ang lukono kalam please chino Tiprasa film no naifai please belakuna teibo sawo borok o Tiprasa movie no snam thani wo rang 12 lakh khoros thangka hinai borok wan sokmani o Tiprasa movie teisa kom kheno movie complete ngi payano hni wan sokmani phiaba borok wan sokmani sepin kabang kok rang thangi paika hinai tei borok confidence bai khenong sai butongo o Tiprasa movie je rang thangmani saiphenong double naithok ngai hinai Fighting ke bayap song o Tiprasa movie besuk zoratai naithokno abono jeng trailer ni bising tino saiman lainai o Tiprasa movie ni budget engkha 12 lakh ni saiphenong kabang kok bini Hindi te English rok bai solinai kheto belai khenong kom nukjago phiaba chini kokborok movie ni bisingo ngkhe obonong jotoni saning budget kabang kok bai movie snamjak Tiprasa movie Fighting ke o Tiprasa movie borok wan sokmani saiphenong kabang kok rang khoros bahai ke thangka abono saiman lainai Jeng jotono saimano kaisa movies nam thaniyo jotoni se rang kabangko khoros thangmani hinke VFX no kabangko khoros thangmani hai klayo o Tiprasa movie obo sem obo haino je jeng silai patham nugui tongmani o Tiprasa movie o abo joto plastic ni mangse abono kubu hai ka phunungnani bagui je VFX khlai thaniyo a jaga ono rang besi kabangko khoros thangmani hai nugjagui thangka jeng jotono saimano kokborok movie ebake tokke ni bisingo jotoni saifeno Tiprasa movie no naithokungna hinai Tanggui naithokungna hinke chini kokborok movie o color grading kaham krei VFX kaham krei sound effect kaham krei editing kaham krei sana thangkan ke jeng chini kokborok movie no chini Tiprasa ni movie hinai se jeng naima tongmani klaigo phiaba tabok je release ngui tongmani 3 December ro chini Tiprasa movie abo jottoni saine alada klaio ani hisabo hinke to movie ni script perfect sound effect thik thak no tongo color grading bo thik thak no tongo editing bo thik no tongo dialogue tei kok samorok bo jotonong 100 no perfect Norok ni sago thui hor tongma haino bui ni sago bo tongo hinui wanjudi haya khe tui the sojak je puru yok nai nang ang jotono kosok thanai Tiprasa Ang wan sugui me chini kokborok movie bo 2022 onong amsing naithok lagi release ngai hinai abo bo movie ni budget 12 lakh bai amsing naithok jeng Tiprasa ngai kongchuk thai klaigo o Tiprasa movie ni trailer no naikhan ke sakse thai proi phaigo amsige angkhe naithok jakha tei chini actor James bo sawi khnarakha o Tiprasa movie bai thagya chini Tiprasa rokni live bo matei future ni kokrono tei dulosi o movie chini Tiprasa rokno bwskangni lama kaham yapri chepna bagise o movie snamjak mani hinke jeng o movie no jeng obviously support bo khaina nangnai tei bo sawo je kokborok kok busiar ni bagui bo o movie no Hindi te English bai release khlaijaknai hinai bayap song norok tamo wan sok norok o Tiprasa movie no cinema hall thangai nainai je comment khai sanan tapokdi angkhe to nainai hinai wan sokoi tongo jodi si naikha hinke obon ani first time movie ngnai je cinema hall thangai nai mani bayap song tei norok no bang koina ni musugo norok ni thaniwa kichapa nung jora tongkhan ke norok cinema hall 3 December phaige chini Tiprasa movie no naifine tapokdi phaidi hinke next video hainai malali fisnai